ad kem-steqsiɣ. S wansi-kem? Aql-ikem la ubrid-iw. Aqemmuc-iw iwala-kem kan, yezmer ad ikemmel. Teqqaseḍ amacur uqemmuc-iw. Ah, normal, ini-as d gma-m. Lameɛna kan teẓriḍ, tɛeǧbeḍ-iyi. Ad temlil tasa d wayyur. Ad nemlil ammas n ddukkul. A Nina. Anɛam a baba. Akka smuqel kan anwa i d-yusan. Yerbeḥ a baba. Yefteḥ yerzeq. D ɛemmi Qeddu aqemmas awerniɛi. Wala ɛeslama-nsen. Qerbet, qerbet. Lɛeslama-k a baba. Labas. Ça va? Labas, lḥemdullah. Labas a baba. D acu i ken-id-yecqan akka? Wallah ar ḥaca nɛedda, wagi tɛeddaḍ deg uqerruy-is, nekk tɛeddaḍ gar wallen-iw nekcem. Tma par accident. Direct. Direct. Yelha, yelha, lɛali direct. Imagine d acu i ixuṣṣ. D Muḥ. Ih, ṣafti. Ur as-nsiwel. Siwel-as, siwel-as. Ah, anida-kem? Ruḥ-d, ruḥ s axxam n Baɛuz. Aql-aɣ ad k-nettraǧu. Ih, ruḥ. Ɣeṣben ḥwayeǧ-ik. D aya. Teẓriḍ ayɣer i ɣ-ixuṣṣ? As-d-n ijewwej. Ih, ad iqbel. Lmuhim, as-d-nawi, ilaq as-d-nawi tameṭṭut ad tekcem s axxam, ad d-teglu yid-s tamrart. Ad tessefles, ad terr am nekkni. Nekkni d argaz, ur tefles ara. Netta ad tessefles. Tmenta ad yuɣal d axeddam. D Muḥ yejwej. Yusef. Netta, ɣiwel. Ɛeslama-k. Ayya, kcem, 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 aql-ik amzun d axxam-ik, kcem. Qadem ur tettsetḥiw ara. Neḥwaǧ-ik. Qqim, qqim, amzun deg uxxam-ik i telliḍ. Ttqelliq akk ma tiliḍ ar dadda-k Qedduḥ. Mi ara temlilem, tweɛrem. Awi. Amek? Surtout kečč, aql-ik a bu warquqen. Akka d as-teqriḍ, ma nekk d warquq, ad bu leɛyun. Amek am? Amek, amek, i kenwi amek? Bien? Bien. Aḥeqqa. Yak ini, ad ḍebbreɣ fell-ak. Baɛuz, Baɛuz yuɣal ad yettḍebbir fell-i. Ḍebbreɣ. Amek akka Baɛuz, zeɛma mačči d argaz? Kwan ad truḥeḍ ad tjewjeḍ xir? Am akka tjewjem kenwi, ur txeddmem ara. Ah, ḥbes-ik. Nekkni aql-aɣ ṭṭrib. Nezweǧ, nečča, nelsa, neswa. Akka neɣ ala? Ṣṣeḥ lehna. Ṣṣeḥ lehna i Yibelliren. Iban-d ɣef wudem. Ah, kan tura, tqebleḍ neɣ ala? Aqbel, qebleɣ. Lameɛna tin bɣiɣ, wissen ma tebɣa-yi nekk. Ad tebɣu, tebɣu, ɣas ur tebɣi wala tebɣa-k. Normal. Abugus akk kan keččini ur k-tbeqqu ara. Allah ibarek, ṣṣifa, leɛyun, d abugus. Ad k-iɛuzz Ṛebbi. Ula d nekk ur xuṣṣeɣ ara. U yerna d tameṭṭut-iw ara yeddun d tamezwarut ad k-texḍeb. D tamezwarut? Oui. Ur tettedduḍ kečč, ur tettedduḍ ca Yibelliren. Ssneɣ abrid s axxam-is. Ihi d nekki. I d acu akka i d-idexlen? Yeɛni d ṣṣeḥ keččini, d inebgi, susem kan. Ad wen-d-iniɣ, ad ruḥeɣ weḥd-i, ssneɣ abrid. Iyya, ama truḥeḍ weḥd-k, atan ur k-itqebbel ara. Tabbaṭ n pâtisserie ad texdem ccɣel-is. Tzewǧeḍ keččini. Ǧǧiɣ-awen lehna. Aw, zzew. Ur akka ara yeqqim d amenwi. Ur akka. War s lehna-s. Argaz ad yezweǧ. Tirbaɛ zewǧent akk. Mačči d lɛebd ara izewǧen. Tugad ad tt-id-teffeɣ balcon. Moi, j'ai une qui m'a yezweǧ. Acu k-yuɣen? Abi, ata. Acu k-yuɣen? Ata. Aẓar, acu tettṛajum kunwi? Aẓar, mi kan ṣṣaf, axaṭer Libya mačči d tiziri. Ata. Ay aqeddac, awi-yaɣ-d ayen kra. Yiwet, snat, tlata, ṛebɛa, xemsa. Wala, mačči d 10, mačči d yali uxxam. Setta, sebɛa, tmanya, tesɛa, 10. Iwacu terriḍ d tament? Ur tt-ur-wwiɣ ara. Hata sskeṛ-ik, fser-it ad ikkiw. Acḥal? Acḥal ad d-txelṣeḍ ad ruḥeɣ? Hata lexlaṣ-ik, tura ǧǧiɣ-ak lehna. Ɛyiɣ, kul ass akka keččini. akken akken akka. D acu akka tagi? Tagi la tḥukkeḍ ad trebḥeḍ. Ah, ḥukk terbeḥ. Agad-nni. Awi-d kan ihi, yakk. Yerbeḥ. Ur tlata ma ɣ-tawiḍ. Ad awiɣ kan snat. Awi tlata, ncallah. Ala snat, snat ḥwaǧ. Yerbeḥ, a xuya. Tanemmirt. Xlaṣ. Asma ara nxlaṣ. Acḥal swa? Ass-a tani ur d-yekcim ara umeṭri-nni yuɣeɣ. Wissen acuɣer. Ahat, ncallah d lxedma i yufa. Rebbi ad tferḥ ɣef useɛdek-inu ass-agi. Aseɛdek. Ata. D qedduḥen i d-yusan. Iban. A Saɛdi, ldi tawwurt. Ur lɛeslama-k. Seg lani s-tenniḍ a Dda Lbacir, tura tɛerḍeḍ-itt-id kemmini. Akken ad teẓer d acu i s-d-iwwiɣ. Yebɣa Rebbi ad tfaṣ les boutons-agi. Acu kan akka theddreḍ iman-ik? Qerreb-d a tamɣart, qerreb. Qerreb. Qerreb-d. Ḥseb tiwin-agi. Ma yebɣa Rebbi d tigad-agi ɣ-isuffɣen si les bottes. Qqim kan da kemmini. Ma tesɛiḍ zzheṛ ur tettaɣeḍ ara akk iman-nnek akk. Wat. Wat. Lxir terbeḥ. Yemla zzheṛ-iw d zzheṛ-im. Anda s-neggra teqqur, terwi fell-aneɣ. Fehmeɣ yagi, ma d kečč i yessufɣen deg les bottes. Zzheṛ-im i yessufɣen si les bottes. Ya Laṭif, ilḥeq. Azul fell-ak. Ɛeslama. Tesɛiḍ uṭu? Yella, atan zdat-i. Efk-iyi-d akumambir. Hata. Acu tettmuqul? Ur sɛiɣ ara uṭu ad qeṣṣreɣ yid-k. Yesɛedday-d uṭu. Acḥal leḥsab-ik? Ɛawed 20000. Wellah ar d as-iniɣ i baba-k. Ruḥ kan. Tazedgant. Ḍar zeddig. Ḍar Sidi Rebbi ɛeṭṭer. Tɛeṭṭel. Ad Annaɣ a Sidi Ṛebbi, ad d-yas tura, ad tt-nefru, ad tt-nawi. 82. Ah, mazal-itt mecṭuḥ. Tizi alemma mecṭuḥ. Ɛajdik, annaɣ a Ṛebbi ad d-yas akka tura. Iɛeṭṭel. Oh. Ula d aportable-is ibelleɛ. Eh, ass-agi ad tberneɣ. Salam ɛlikum. Serveur. Awi-d lɛeṭs, azal n 10000. Drus i yi-d-iwwi. Cwiya n lɛeṭs, cwiya n wamas. Ad tt-iqqi, Allah ibarek. Ad tala. Ameẓyan. Allah ibarek, Allah ibarek, tazedgant, mazal-itt meẓẓiyet. D tafruxt, d tafruxt, Allah ibarek, d tafruxt. Awah, ad d-iffeɣ kan akka tura. D tafruxt, d tafruxt. Azul fell-ak a Baɛud. A tɛeṭṭleḍ, deg ṣṣbeḥ d araǧu. Ad lɛali turaǧu a wlidi. Atta trakast tasekkurt-iw. Awal-itt lɛali-tt mliḥ. Meqqar-ak-tt liquide. Lɛali-tt mliḥ tsekkurt-iw. Teddu cwiya? Ma tetteddu, ad tetteddu mliḥ akked fell-as. Acu d-tenniḍ akka? Nniɣ-ak, ur teǧǧiḍ d amkan f ujavi les pièces. Amek? Acu d-tenniḍ akka? La pièce? Eh, nniɣ-ak la pièce-is grippée bien. Ur tqelliq ara akk. Yedder cwiṭ. Cwiṭ kan i yedder. Saḥit. Ad k-d-iniɣ kan ṣṣeḥ. Bɣiɣ ass-a imi i wakken ad yeḥfeḍ. Eh, lɛali ass-a ad yeḥfeḍ la mécanique. Eh. Iya ma tḍebbreɣ fell-ak. Eh, yerbeḥ. Ay tezzenzeḍ s 50 melyun. Allah yerbeḥ. Kulci mebruk. Eh, mécanicien. I tura amek? Nezmer ad ners ad nẓer amutur-is? Eh, d lḥeqq-ik. Amek akka ad tawiɣ tura? Sker! Eh, awi-d aɣyul, zuɣer-itt. Yak tenniḍ-iyi-d ad k-tteddu aɣyul. Tura, anta, tura kcem, tekker, tenker. Tura kcem ad tt-tessiyem, kcem, kcem, kcem. Ah, ɣiwel, ɣiwel. Akka wagi d-ijinin akka da. Wagi d win i yettnitwayen akken apare-brise, d essuie-glace. Kti-yas kan deg lbuṭun-nni. Win? Ǧǧet akken. Yezmer ma ad teffɣeḍ akka wudem-ik. Akken nettoyer. Azul. Yella ṭṭbib? Yella, yella. Ay teǧǧem ad ɛeddiɣ. Teqqimeḍ, arwaḥ. Eǧǧ-iyi ad ɛeddiɣ, leḥbab. Aql-i ttwaɣeɣ. Aql-aɣ nehlek akk a gma. Ay. Amaca d kečč. I kečč wi k-id-iluɛan? Ruḥ ad tesneqceḍ lbaṭaṭa i uqerruy-ik, ruḥ. Ay. Ay. D acu-t leɛyaḍ-agi mi d-tesla akka? Aɛebbuḍ-iw. Aɛebbuḍ-iw. Kečč d acu yewwan? Lbaṭaṭa, ṭṭbib. Lbaṭaṭa, azal ad teččeḍ tiwwik n tecwariḍt n lbaṭaṭa uqerruy-ik. Ay. Ṭṭerrec, ṭṭerrec. Maca ad sɛeddiɣ anican. Ɛeddi, ɛeddi, ɛeddi. Iyya, iyya. Ɛawen-iyi-d kan. Ay. Aɛebbuḍ-iw. Ruḥ s leɛqel. Aɛebbuḍ-iw. Isem-ik? Muḥ. Isem-iw Muḥ. Acḥal n leɛmer-ik? 35 iseggasen a ṭṭbib. Ay. D acu i k-ixedmen akka? Ččiɣ iḍelli leɛdes. 5000 kan, mačči aṭas. Ah, d aya. Après, mbeɛd? Mbeɛd a ṭṭbib. Tagi, a tirdi, thelkeḍ ternuḍ lqahwa? D sérum, d sérum. Yelha, yelha. Ɛeddi kan kkes tameṭreḥt, ad nẓer d acu i k-yuɣen. Aql-i lawan tura tebɣa-tt Suhila. Alo. Mselxir a Suhila. Amek i tettiliḍ? Aql-aɣ ça va, i kemm ur kem-yuɣ wara? Aql-aɣ. Ur nengir ur nemmut. A Suhila, leɛnayt-im. Acu bɣiɣ ad m-d-iniɣ, tessneḍ ḥedd Ccix Lɛali? Ah, ssneɣ yiwen, yerna qqaren-d yelha, d acu yebɛed yerna yessaɣlay. Ih, ulac deg-s, ur cliɛeɣ ara nekkini. Anda yebɣu yili ad t-awḍeɣ. Ih. Acu tenniḍ ad nruḥ azekka? Azekka? Ih, ruḥ, pas de problème, azekka, a Taseɛdit, bye bye. D'accord, yeɛṭi-kem ṣṣeḥḥa a Suhila. Wellah ma ttuɣ lxir-im. Ih, akka akka. Azekka ncallah a Suhila. Fi laman, yeɛṭi-kem ṣṣeḥḥa. Ɛla xir. Lḥemdullah. Tefra. Jbed kan nnefs-nni. Jbed sskeṛ. Mliḥ. Matan tuɣaleḍ akk d awraɣ, cukkeɣ tesɛiḍ sskeṛ. Teẓriḍ akka? Ur ẓriɣ ara. Cukkeɣ tesɛiḍ akk l'alimentation générale, mačči d sskeṛ kan. Amek akka? Ɛni ur wjideɣ ara imekli? Nekk ay d-wwiɣ bac ad k-swejdeɣ. Amek ihi? Ṣafi ur ntett ara, neqqim i cceṛ. Nekk ttggayeɣ ur yetteddu ad yakk. Yella kra i d-tewwiḍ? Wala frigidaire, yella kra i yellan deg-s? Ur sɛiḍ d acu yellan deg-s. Acu kem-yuɣen? Ah, tettru. Aha, tura smeḥ-iyi. Ɛni drus i txedmeḍ deg-i, ruḥ akkin, beɛɛed fell-i. Ih, smeḥ-iyi, d argaz-im. Bon, tigi ad d-fkeɣ akka d tisegnatin. Ad d-fkeɣ 10. Allah ibarek. 35 n l'AMG, 35 kan ma tebɣiḍ kečč. Neɣ win tufiḍ deg ubrid, ini-as ad k-t-iwet. Sina i baɛus. Tigi ad k-d-rnuɣ akka d tikaciyin. Tesɛiḍ deux comprimés par jour. Ah, fehmeɣ, ad ɛawdeɣ. Snat tkaciyin deg wass. Akka fehmeɣ. Yiwet ad tesweḍ deffir lqahwa. Aha. Deffir lqahwa. Deffir lqahwa. Fehmeɣ ara. Yak tesɛam lqahwa taddart-nwen? Tella yiwet, ih. Ihi, awi takacit, cwiya n waman, ruḥ ar deffir lqahwa, swi-tt. Dayen, dayen, dayen. Sahel, neɣ? Dayen, sahel, sahel, maḍi, sahel. Ma d tayeḍ, ad tt-teččeḍ deffir imensi. Deffir imensi. Ad teččeḍ kan imensi, ad tt-teččeḍ. Ɣas mačči kečč i yeččan imensi, tzemreḍ ad tt-teččeḍ. Ɣas d gma-k, neɣ ččan imensi, tzemreḍ ad teččeḍ yiwet. Fehmeɣ. Neɣ ɣas d kečč i yeččan imensi, yezmer ad tt-yečč gma-k. L'essentiel deffir imensi. Fehmeɣ, fehmeɣ a ṭṭbib, dayen. Muhim, lmakla ad tt-nečč, ad tt-nečč takacit. Win i yeččan kan imensi. Fehmeɣ, dayen. Lha. Ssmana-agi i iɛeddan, kečč ttuɣ-k mazal? Nekk ur tettuɣ ara, ttuɣ. Tura anda ɣer taqendurt, anda ɣer taxatemt, la parure, ad m-xedmeɣ imensi. Ẓriɣ. Ruḥ, ruḥ ad txedmeḍ, ma tebɣiḍ ad teččeḍ, ad tiliḍ akken tebɣiḍ. Ruḥ ad txedmeḍ am kečč am yergazen. Smeḥ-iyi tura, ruḥ ad txedmeḍ. Tura taqendurt, awi-d kan i leɛmer-ik ad teččeḍ, mačči d taqendurt. Iwiɣ-d kullec d kemm i t-yeččan. Ixuṣṣ kan ad teččeḍ ula d nekk, dagi i d-yeggran ata d iɣes. Steqsayen f lmakla, d kečč neɣ nekki? Aql-i ruḥeɣ. Nekk aql-i ṣebreɣ. Ṣber ihi. A Rebbi, a Rebbi. Tzemreḍ ad ternuḍ yiwet ɣef ssḥur. Lɛali-yak d lǧanaza-k. Ad k-id-afen medden akka teṭṭfeḍ cwiya n terwiḥt. Tanemmirt a ṭṭbib, tanemmirt. Ma ur k-ikkis ara uɣal-d. Ma temmuteḍ ur d-tuɣal ara. Ur d-tuɣaleɣ ara, ur d-tuɣaleɣ ara. Ihi, kker xelṣ-iyi ad truḥeḍ. Ay, ay. Anwa lawan i k-yettqerriḥ akk mliḥ? Adda, tufiḍ-t-id. Mi ara ɛeddaɣ akka k-id-xellṣeɣ, yettqerriḥ mliḥ, mliḥ. Acḥal, acḥal? Ass-agi sɣur-i, awi-d kan 300. Acḥal? Awi-d kan 300,000. Drus, drus. Adda. D acu-t tida? Tigi-agi 50 syagi, 50 syagi. 100,000. La, 300,000. D ayen i yellan. Tagi ad ččen warrac, wteɣ s swiɛa, dagi fell-ak tekka-d 50,000.